Горной Лугун Малтаны нехлегер быйыл 10 джежінде яхтах бо, 600-тен тақсы кейлях нехлегке балай дәлбәқ туту. Сейле Улустағыз тұрбелақ бүтсіжетігер көрін. Маныға әдәр өтті, күшке ұлсан үлігер. Михаил Григорьев, бұлырын пиларамат ұлыған дер тұтатшылары пилар материалынан қарчы ер болла. Сөйнеті даудамыр болан, білімнәвет материалы бәт қамағатасып барар. Әдәр чаттарға, дер тұтталарға, онынты, өріқан ғынаға бұл баққа, жәтші ке ауасын. Үксін, наға қатшында нәрі бұл батақ, кей барда қатшылақ бұл батақ болды. Өлен, әдәлі трактор кеме мен идей. Быйыл эдер олаттарга үлемесе сахаран. Үлелере үшө тупсубут. 9-10 метрле аклат мастаран беттип чекетек төкөнүкөн эрбетеллер. Төтүгөн болгон эле бит. Бир эрбетатчы, анда 3 тутуган кабыган биле махагер китатчы. Титмасы бер акана үрдө 9-10 метрден тахары бу. Аклат маханан орожо пока. 5-5 бит ага киренерлер. Күнгө жа отут чекеген лапет тахары бу. Бела материалдын. Төхеті күрімчік кәмкәлілер, малтанылар бәс сергәқтік жаханан қарадан олар олардықтан, кейхері астынар. Михаил Мандускай Михута, Егор Тимофеев, Сақат Телевинеті, Горнай.